Ja, men eg havi ikki funnið hann enn. Ja. Gunnvør hevur hann. Ja, tú ert komin. Ja, hvussu nógv ørindi er? Ja. Hvussu er hetta sálmabókin? Barnafólk, bert og fólk, ikki dugir at... Tað er samt sum 40 vers. Ja. Ja, men tala ikki. Tað sýnist sum 40. Tað er hvussu søguligt, tað. Hetta er søguligt. Ja, tað er tvey flokkar. Ó, ja. Tvær, tvær. Ja. Var tað øll barnafólk í Betlehem fyrst? Ja. 10 ørindi. Jú, tær eru, viss tú hyggur sálmar. Nei, føroyskir sálmar. Ja. Er tað tað, nei? Nei. Gott nokk er tað ótraditionelt at hava trappuna, men Men allíkavæl, ja. Máti skal vera við. Ja. Nei, so kann tað ikki vera meir. Góðu tit øll, verið hjartaliga vælkomin til hesa jólaaftans gudstænastuna her í Vágsbotni á Trappuni. Tað var gott, at vit fingu hetta høvi, og eg fari vinarliga at ynskja at heita á tykkum um at standa í frástøðu, og tó kunnu tey, sum búgva undir sama taki, tey kunnu jú standa saman, so vit fylgja almennu tilmæli. Nú byrja vit gudstænastuna í Jesu navni, og Havnar Hornorkestur fer at spæla preludium. Latum okkum øll biðja. Vit eru komin higar at hoyra, hvat ið tú, Gud Faðir, skapari mín, tú Harri Jesus, frelsari mín, tú góði heilagi Andi, uggari mín í lívi og deyða, vilt við meg tala. Harri, opna tú nú soleiðis við tínum heilaga Anda fyri Jesu Krists skuld hjarta mítt, at eg av orði tínum kann læra at bera angur um syndir mínar, í lívi og deyða at trúgva á Jesus, og hvønn dag í heilagum lívi og levnaði at batna. Tað hoyri og bønhoyri Gud fyri Jesu Krist. Amen. Vit syngja nú nummar 96, Eitt barn er føtt í Betlehem. Harrin veri við tykkum, og latum okkum øll biðja. Alvaldi, ævigi Gud, tú sum við hinum sanna ljósi, Syni tínum Jesusi Kristi, læt hina heilagu jólanátt lýsa eins og bjartan dag. Vit biðja teg, gev okkum her á foldum at ganga í hesum ljósi og at eiga gleðina í honum, so vit einaferð í himlinum mega skoða dýrd hansara í hinum æviga ljósi, hann sum við tær livir og ræður í einleika heilaga Andans, ein sannur Gud, um aldur og ævir allar. Amen. Hesin heilagi lesturin er skrivaður í brævinum til Filippumanna. Gleðið tykkum í Harranum altíð, eg sigi upp aftur, gleðið tykkum. Spaklyndi tykkara veri øllum menniskjum kunnugt. Harrin er í nánd. Verið ikki stúrnir fyri nøkrum, men latið í øllum lutum tráan tykkara koma fram fyri Gud í ákallan og bøn við tøkk. Og Guds friður, sum ber av øllum viti, skal varðveita hjørtu tykkara og hugsanir tykkara í Kristi Jesusi. Amen. Nú syngja vit Føgur er foldin, nummar 132. Føgur er foldin. Náði veri við okkum og friður frá Gudi, Faðir okkara, og Harranum Jesusi Kristi. Amen. Hetta heilaga evangeliið, jólaaftan og til jóladag, skrivar Lukas evangelistur í 2. kapitli, versini 1 til 14. Tað ljóðar soleiðis í Jesu navni. Men tað hendi í teimum døgum, at tað komu boð frá Augusti keisara um, at allur heimurin skuldi vera skrivaður í manntali. Hetta fyrsta manntalið var, meðan Kvirinius var landshøvdingi í Sýrialandi. Og øll fóru at verða skrivað, hvør í ættarbygd sína. Men eisini Jósef fór úr Galileu, úr bygdini Nasaret, niðan til Judeu, til Dávids bygd, sum eitur Betlehem, tí at hann var slektaður av Dávids húsi og ætt, at verða skrivaður saman við Mariu, trúlovaðu festarmoi síni, sum var við barn. Men tað hendi, meðan tey vóru har, at tíðin kom, at hon skuldi eiga barn. Og hon átti son sín, hin fyrstafødda, og hon reivaði hann og legði hann í eina krubbu, tí at ikki var rúm fyri teimum í tilhaldshúsinum. Og tað vóru hirðar har í sama bygdarlagnum, sum lógu úti á markini um náttina og goymdu at seyðafylgjum sínum. Og sí, eingil Harrans stóð hjá teimum, og dýrd Harrans ljómaði rundan um teir, og teir vóru ógvuliga óttafullir. Og eingilin segði við teir: Óttist ikki, tí sí, eg kunngeri tykkum eini stór gleðiboð, sum skula vera fyri alt fólkið. Tí at tykkum er í dag ein frelsari føddur, sum er Harrin Kristus í Dávids staði. Og hetta skulu tit hava til merkis: Tit skulu finna eitt barn reivað og liggjandi í eini krubbu. Og í somu stund var hjá einglunum ein fjøld av himmalskum herskarum, sum lovaðu Gudi og søgdu: Heiður veri Gudi í hægsta himli, og friður á jørð, og í menniskjum góður tokki. Heilagi Faðir, vit takka tær fyri heilaga orð títt til okkara. Orð títt er sannleiki. Lat tað lýsa okkum vegin til sannleika og til sælu. Amen. Friður á jørð og í menniskjum góður tokki. Soleiðis ljóðaði boðskapurin til hirðarnar jólanátt. Og jólaboðskapurin hesa løtu er hin sami. Higartil hevur so eingin tikið stig til at broyta innihaldið. Og hvat skuldi nú verið broytt? Tað verður sagt, at um ikki broytingar ella tillagingar verða gjørdar, so steðgar alt upp. Ja, so eru útlitini fyri framman ikki góð. Vit vita, at nógv siðbundið er knýtt at jólunum og jólahaldi. Broytingar eru ikki kærkomnar, tí um jólini hvíla vit best í tí, sum vit altíð plaga og eru von at gera. I. P. Gregoriussen yrkti Gentukæti. So lið um lið vit fara ígjøgnum býin tá, har lyktirnar tær lýsa í myrkastu vrá. Butikkirnar um kvøldarnar tær skína sum sól, í mínum hjarta er tað, sum altíð var tað jól. Og skaldið er beinrakið, tí hjartað og jólini eru tætt knýtt at hvørt øðrum. Har hjartað ikki er við í tí, sum gjørt verður og sagt, har eru jólini fátækslig. Soleiðis er tað í øllum, vit takast við í orði og í verki. Hóast orðini um frið á jørð og í menniskjum góður tokki hava ljóðað nú yvir 2000 ár, hava vit menniskju nógv enn at læra. Tað veri seg á høgum støði í samstarvi millum lond og tjóðir og í viðurskiftum millum menniskju, eisini okkara millum her á landi. Ikki kann sigast, at vit altíð eru so hjartalig hvør móti øðrum. Men her kunnu vit so vóna, at broyting kemur í. Muður mælir tað, sum hjartað er fult av. Tá ið talan er um broytingar, so er tað neyvan jólaboðskapurin, sum skal broytast, men hjørtuni, sum taka ímóti boðskapinum. Hetta hevur altíð verið og er framvegis stóra avbjóðingin hjá okkum menniskjum. Kristni heimurin hátíðarheldur Kristi føðing. Jólaboðskapurin er altíð ein áminning um frið á jørð og góðum tokka millum menniskju. Vit liva í einum samfelag, har nógvar áskoðanir sleppa at trívast. Vit hava eitt fólkaræði, har trúarfrælsi og mannarættindi eru nøkur av teimum grundvirðunum í samfelagnum. Hesi virðini eiga vit at verja. Jólaboðskapurin og kærleikin til næstan hoyra óloysiliga saman. Í Føroyum eru nógvir ymiskir tjóðskapir, kristin og tey, sum ikki eru kristin. Vit hava øll rætt at virka og búgva í hesum landi við tí skipan, sum er galdandi í okkara landi. Tá ið tað er talan um trúgv og trúarmál, virka vit undir somu korum. Vit eiga at hava eitt gott hjarta hvør fyri øðrum, við virðing og kærleika, hóast vit eru ymisk. Ymiskleiki eigur ikki at skapa ótta, men tvørturímóti gleði, kærleika, samstarv og góðan tokka millum menniskju. Tá kunnu vit eisini halda jól øll somul, eini gleðilig jól. Lov og tøkk og allur heiður veri tær, Gudi várum, Faðir, Syni og Heilagum Anda, sum altíð hevur verið, er og altíð verður, ein sannur tríeinigi Gud, hálovaður frá fyrsta upphavi og um allar ævir. Amen. Latum okkum biðja. Vit takka tær, Gud Faðir, at tú hevur givið okkum einborna Son tín, Jesus Krist, til tess at ein og hvør, sum trýr á hann, ikki skal glatast, men hava ævigt lív. Vit takka tær, Jesus Kristus, tí at tú vart Faðir tínum lýðin, setti teg sjálvan lágt og gjørdist menniskja. Vit takka tær, tú góði Heilagi Andi, tí at tú við orðsins ljósi letur okkum síggja, at Jesus Kristus er Sonur Guds og einasti frelsari okkara. Gev okkum, Gud, náði tína, so at vit við trúgvandi og takksomum hjørtum av nýggjum mega hoyra henda fagnaðarríka boðskapin, at okkum er ein frelsari føddur, og halda jól saman hvør við øðrum í kærleika okkara millum. Vit biðja fyri okkum, sum her eru, okkara kæru kring landið og í fremmandum londum. Vit biðja eisini fyri teimum fremmandu í okkara landi. Vit biðja fyri teimum sjúku og einsamøllu og teimum, sum ongan góðan hava. Varðveit okkum frá sjúku og farsóttum. Vit biðja fyri sjófólki okkara. Vit biðja fyri øllum, sum ráða í landi og ríki okkara. Vit biðja um frið og sátt og semju landanna og fólkanna millum. Lat Guds ótta vera styrki okkara, og kærleika og rættvísi vera æru okkara. Fylg okkum á øllum leiðum okkara, ver við okkum í øllum verkum okkara, so at alt hjá okkum verður signað og halgað av tær, og varðveit okkum øll alla tíð í lívsins samfelag við teg, so at vit, annaðhvørt vit liva ella doyggja, mega hoyra tær til. Amen. Harrans Jesu Kristi náði, kærleiki Guds og samfelag Heilaga Andans veri við okkum øllum. Amen. Og vegna Havnar Kirkju, so skal eg takka fyri, at vit kundu hava hesa løtuna uttandura. Takk fyri góða hjálp frá kommununi og løgregluni og Havnar Hornorkestri fyri vakra spælið og fyri hjálp við ljóði og stroyming, og tøkk til samarittænastuna. Hjartaliga takk øll somul og eini gleðilig jól í Jesu navni. Nú spælir Hornorkestrið eitt lag. og takið við signing Harrans. Harrin vælsigni teg og varðveiti teg. Harrin lati andlit sítt lýsa yvir teg, veri tær náðigur. Harrin lyfti upp ásjón sína yvir teg og gevi tær frið. Í navni Faðirsins, Sonarins og Heilaga Andans. Amen. Nú fara vit at syngja Gleðilig jól nummar 95. Og so skal eg siga, at eftir útgangsbønina, so eru sum vanligt biðisløgini, og so fer klokkan at kima eina lítla løtu og at ringja jólini inn. Og so til seinast spælir Havnar Hornorkestur Postludium. Takk fyri løtuna. Jesus signi tykkum øll og gevi okkum øllum eini gleðilig jól. Latum okkum øll biðja. Harri, eg takki tær av øllum hjarta mínum fyri at tú hevur lært meg, hvat tú vilt, at eg skal trúgva og gera. Hjálp mær nú, Gud mín, við heilaga Anda tínum, fyri Jesu Krists skuld hjartanum, at eg má varðveita orð títt í reinum hjarta, av tí styrkjast í trúnni, í heilagum levnaði batna, og meg við tað í lívi og deyða ugga. Faðir vár, tú sum ert í himlunum, heilagt verði navn títt, komi ríki títt, verði vilji tín, sum í himni, so á jørð. Gev okkum í dag okkara dagliga breyð, og fyrigev okkum syndir okkara, so sum vit eisini fyrigeva teimum, ið móti okkum synda. Og leið okkum ikki í freistingar, men frels okkum frá tí illa, tí at títt er ríkið, valdið og heiðurin um allar ævir. Amen. Takk fyri í dag til øll. Við hesum her, so fær